Thang ciklu ni pioneer ke pen kri hiniar ni an Goa long rialong ki paman ponji National Masters Games along kachipati dun Japan karbiang long pen ke bar. Lakhain ko resi Borjan constituency angkang dilai dong thewanga rong amikar Rumila terangpi methang hempen ke bar pon pining suri hinira ingko rapli thang ciklu ni pioneer ke pen kri hiniar ni an Goa long rialong National Master Games ke padu ponji along Kachapati dun Japan ke bar karjudun longsi dilai KSA KRSA lapen chiroktok arat pen ahir jume ke pajir dun abirta ripon long KSA hin pen pinini lipan ahir jume nang pidun ang pen tangkata nang pidun ang pen anso se ahir jume nang pidun bensinita asi kidun phanta nilining arong piklo asilat dum pan churu par piklo ni kematha dum thekapa Nili tum Borjan lukeri emta alangli niliphan asap sovet paisa sita niliphan nang pajir dun pen nilining ingsam piklo nilining arong piklo niliphan nang abori dun thek nang elangam thek apa Rumila terang pi kedam tangta pinangan medals chepalong dun bomlo ki karana thusi chepati dun bom lapen non ka chepati dun jialong ta ako puthot karbiang long apharman nongmewan pithuji puta ningje pon lapen kadukave karbiang long pen bang thongkep societum Labangso National Master Games along kachepati dun Japan bar pontang loputa pachini pontu. Ini ningki hang kiceng pen la so khela ania tale do usita khela bang ni ni hang madun bom long dun bom madun non panda dun bom lo ako nong ita phasa nong isiwan bom lo la sinon gowa ta chepati dun po la si kilongi phanga ansu si bori pon po chipalongon po pusini lining mathapon Dilai ben bijoy rong pi karbing long life